guys, you know, I have been calling Queen J for about 2 months, more than 2 months, and she just picks my call and came with my parcel. Guys, billionaire wife, oh, she paid in cash, $10,000, baby. 5 million. Yeah. $10,000 she paid in cash. Check out my Jaruma chocolates. Just check this out. Yeah. Check it out and check out my waist beads. That's 1.5 million, man. Each 500,000. Yes. For this. Hello, my amazing people. Welcome back to our channel. Thank you for your support. Thank you for helping us to share. Thank you for helping us to subscribe to this channel. Thank you for liking this channel. Really, this channel is growing all because of you guys. Thank you very much. As you all know, here we give you latest gist about celebrities. We give you things happening around the world. Here we give you hot. Like here, we dey give you raw, you know. So my people, today gist, today tori na about our big man wife, Regina, and Jarama o. You know say one time she come out, she come say she go buy bead for 500. Come get people talk say, ah, just ordinary bead, na you go buy for 500. Wetin dey happen? So we no know the secret behind am. But today, you know say anything wey dey hide do for secret, breeze go come open am for us most. You know this social media, as the villager committee, we need to talk about the matter. We need to settle am. How the matter dey go. So my people, internet now don dey shake for Regina matter. You know say Ned Nwoko wife, the fourth wife, the Morocco woman, don divorce am finally, because the woman come write for her Instagram say, if na because of Ned you dey follow me, make you unfriend, follow me o, because he wan get genuine follower. My people, we no know say why the sudden divorce, say something dey under. You know say this Jarama product, they say na spiritual product, so power dey follow am. They say since Regina start to dey use am, na the house no settle again, my people. They say no be small thing o. So as I dey talk to you, my people, fire on the mountain. You know say people ask Ned the last time when he take Regina go vacation, say why e be say na only Regina you take go vacation? Na Ned come talk say the rest of the children don first go vacation, say they dey school now, say na only Regina now. But people come dey ask, for the last 2 years or for some time, they never see say you post say you carry any of your wife. You get seven wife. Why be say no one dey follow you go vacation, na only Regina? My people, you no understand. Na there commenter association, our people na, they come talk say wetin you expect when small pikin go marry papa age mate? Wetin you be expect before? Na wetin you expect you go dey see so. So they come say that thing, she dey use am, so she dey pretend. But she come come out now, she come tell us say she no dey use the product, she just only help the woman promote the thing. So my people, I go read am before we come analyze this matter. Make we talk am as e be. So she come drop for her verified Instagram. She come say, "This is for cavity socks. I have and I will never use Kayamaya products. Jeremiah paid me to help her random post for her. I personally gave my terms concerning the kind of post to be made. Along the line, we became friends. I was warned severally to keep her at arm's length and mind my association with her. But it was not in my nature to judge a person from another perspective. But in this case, I should have known better. She constantly used every opportunity to create content to profit off my person and my brand. Even after our payment deal expired, I tolerate it because I believe I understood her person. In fact, I should have gave her the benefit of that and amounted to credibility friendship. But this time, I would not tolerate Jeremiah using this issue to practically portray me as a bad person for this selfish desire, knowing fully well that I have never and will never use whatever she say, as I have no reason to." So my people, una see wetin our Regina drop for her verified Instagram. She dey tell us say she no use anything, but people dey say na lie, because people dey talk say na that one im take hold Ned. Because nowadays, if you see with the way Ned dey carry am, the way even Ned take carry am, e no carry the rest of your wives, because we never even see all those one for social media like that. The way, but another people come say because Regina na social media personality or na celebrity, because she be actress, na make Ned dey come out. But my people, people say no be that one cause am, say na this Kayamaya this thing na im she, wey she dey use, because they say, because this Jeremiah talk say, Jeremiah talk say he get product of product wey im give Regina, the bead wey she put for waist. So na commanding. Anything wey im tell Ned, Ned go do. My people, this matter dey get tougher and tougher because people first talk am at the beginning say wetin go make you buy one bead for 500 if something no dey? Ah, na some people say e wan help the woman, but my people, una dey hear the matter. So this matter get as e take be because now Ned don divorce the Morocco woman. Wetin make am divorce her now, we no know, but we dey hear say na because of this product wey she dey use from this woman na im cause am. So Regina now say na spiritual product na im dey use for Ned, because a lot of people come comment say very soon now the thing go comot for Ned eye, because wetin you be expect when small pikin go marry old man, na wetin e suppose be na e be so. My people, this matter dey get tougher and tougher. Una see, make I come drop am for una say how una see this matter, because only my ear no go fit hear am, because e get as e be when this matter dey be, because before you dey promote any brand or something, you need to look am, no be wetin go come spoil your reputation, because all these their brand ambassador, all this advert wey dem dey do for some things, I dey tire. You go see somebody, e go say im dey do product for cream, the cream no dey work for am, but I no know why dem dey do the advert, because na the same thing happen to Regina now. You no dey use something, then why you come dey advise people make people dey buy am? So you on your own, na the meaning na wrong thing you dey do. So the thing no work for you, then why you come dey advertise am? My people, how una see this matter? Because me for one believe say maybe she dey use am, because if she no dey use am, why una go dey promote wetin una no dey use? If una know say those things una no dey use am, una no suppose dey do am, because why? You dey lie to the people wey wan come buy those things. So my people, the area hot this time o, because this woman, she say no, she go bring Regina down, because Regina na that power na she dey use dey for Ned, because the whole matter get e be, my people. So now say make I come throw am for una, make una hear am o as e dey hot now, because Regina house now, they say the house dey on fire as Morocco woman don comot now. So Regina don finally succeed for Ned. So my people, na the matter wey dey be that o. If you know say you don watch up to this extent, you never still subscribe, wetin you dey wait for? Abeg do me the favour, hit on that subscribe button, put your post notification bell on so that you go dey notified whenever I upload new video. Abeg my people, make we support each other, make we dey grow dey go. So my people, na the matter be that. Now say make I drop am for una, make una hear wetin dey happen. Make una no forget to drop una comment for the comment section. Make we gist the matter finish for there. Wetin una think about this matter? Wetin Regina do to Jeremiah, whether e dey right or e no dey right, or wetin their two dey talk, whether na truth or no be true. Una believe say Regina use the product or na just advert, or the woman dey lie, the woman just dey find attention? Wetin una think, my people? Make una no forget to drop una comment for the comment section. Make we gist the matter finish for there. So I go see all of una for my next video. Bye bye. Hey guys, you know, I have been calling Queen J for about 2 months, more than 2 months, and she just picks my call and came with my parcel. Guys, billionaire wife, oh, she paid in cash, $10,000, baby. 5 million. Yeah. $10,000 she paid in cash. Check out my Jarama chocolates. Just check this out. Yeah. Check it out and check out my waist beads. That's 1.5 million, man. Each 500,000. Yes. For this. Good evening, sir. I'm fine, thank you, sir. What are you doing here? Sultan? Oh, I just came, sir. From Dubai? Yes, sir. Welcome back. Thank you, sir. I haven't tasted it. How's your husband? It's fine, sir. Thank you, sir. Thank you so much, sir. Yeah. Okay, so back to our matter. Let me finish my Yeah, finish your my 500K in naira waist beads. For this, for my waist bead. Yeah, so And there are about three. Three. Yeah. It's yours, baby. Mine, mine, it's mine. Yeah, that's 1.5 million for the three waist beads. And then we have the beautiful Yeah, Jaruma chocolates Yeah. for the perfect boxing. Oh my God. It's so beautiful. Yeah. Yeah, you can see it says Jaruma Empire, love, sex, chocolates, aphrodisiac manufacturers since 2010. Oh my God. So beautiful. You see, even here it says Jaruma, sex, bonding, intimacy, passion, and love. So yeah, I'm taking all my billionaire friends back to Access Bank. I'm moving everybody to Access. All the billionaires, I don't know. Jaruma knows everybody in Nigeria. All the billionaires know Jaruma in Nigeria. So, Shay, I'm moving everybody. Shay, you go call Access Bank with me. I pay for you, PJ. All right, thank you, Gina. Thank you so much. Thank you. Finally, this is yours. I don't forget this one. This one is going home, and then this is yours. Okay, so, thank you. Guys, see ya. Bye. Bye. This is so beautiful. Oh yeah, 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 yeah. Where's Regina lip gloss now? I want to buy it. Ma, I'm coming, ma. Oh, yeah, yeah. This is it. Oshe, Oshe, open it for me. Yes, ma. Oshe, yeah.